Dwi goffen qualifier fi. Ie, dwi'n mynd i qualifier, dwi'n mynd i wneud o, ond then i way off the pace. So, dwi'n mynd hapus iawn. Ond o'n mor drwg oedd, o'n ridiculous. Ta-da! Helo. Carafan bach ni. Os yw'n siarad bach o gael y tŵr i chi, rili, o'r carafan. Mae'n ni gychwyn off y tŵr. Y bwrdd, lle da ni'n bita ac yn laptopio ac yn whatever allan ni'n neud. Fama bydd y cwcio'n digwydd. Dwi'n gwybod be mae'n neud, rili. Mae'r siaw yma. Digon o le, t'wo. Dwi'n stretch o beichio fi. Mwy gyprydach. Yna, lot o gyprydach. Fridge. Freezer. Bydd y gwbl yma. Dwi'n iwsio magic pan fi i extendio'r waliau fatha Moses. O, Iwan, yn lle mae gyd? Gael y tour over. Hon fydd ail gwpan y byd yng Nghanada, gyda'r gystadleuaeth tro yma draw yn Bromont. Weithio na i qualify unwaith eto yma, cos dwi'n neud o blaen, so dwi'n mynd stop i wneud eto. Dyma ni, ras gynderfynol EMS yn Bromont. Basically, dwi'n stryglo. Dwi'n stryglo i ffindio balance ma. Balance o fod yn fast, ond yn in control. Ac y balance o fod yn fast, ac yn out of control. Weithio dwi'n neud races flat out a just colli hi a rhoi crashes a stuff. Dwi'n dall be dwi'n neud wrong i fan oes. Drwy fatha neud rhasys llai adra. Fatha neud dda yn hynna, ennill hynna, a yn y rhasys yna, mae lot o reidars sy'n neud cwpanau y byd, daw yn y rhasys bach, a dwi'n curo nhw, a pobl nes i curo adeg yna. Maen nhw wedi curo fi heddiw o fatha 5-6 eiliad. Ti'n gael un sorted yn practice, yn sections a stuff, ond i gael y gyd o'n un run, efo'r pressure mae gyd tu ôl ti, a yn erbyn pawb yn y byd. Mae'n rili anodd jyst cael pob beth yn y pen bach mae sgynna fi i wneud i corff i weithio fel dwi isio. Dwi'n isio fatha bod yn rhywun sy'n just ddim yn qualify o hyd ac yn cystadlu yn hyn. Dwi'n cael fatha 90 o beth, 100 o beth. Dwi eisiau gwneud o a dwi eisiau bod yn goals i fod yn top 20, top 14 y byd ffynna. Kind of yn struggle i wybod be i'n un nesaf ond kind of thing, be i drio falle a... Yn hen i'n lobscows. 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 Lobscows.
Bore drwg. Mae'n exactly job neis ti'n gorau wneud. Ond afiach ofnadwy, ond dwi'n gorau wneud, dwi'n gorau bagu'r bw. Rwych ymlaen i wneud. Dwi wedi cael ffors yn wneud un, yn gas i fi y camera ofyn, achos maen nhw ddyn y fi o'n wsio'r tywed mwyaf. Ond, dwi o. Dwi efo pw defed a pw gwartheg felly. Dwi'n mynd i arad efo pw dynion. Trio peidio breiddio ar hyn o bryd. Beth sy'n mynd drwy beip yna yn... Mae'n i fi crinjo a jyst eisiau chwrdu. Bitch rydyn eto. So fi cedd yma, dwi'n Gymru, ac dwi dod i Caer Sos i wneud pencampwriaeth Cymru.